Sa eigenlijk nos tin actualmente 1300 donante, pero pakico tambe ta importante, berdad, cu prensa ta akinan, pa nos haci voorlichting eigenlijk, pa nos por subi e cantidad di donante cu nos tin. Nos uiteindelijk yega rond un 3000 donante, asina nos por pone menos presion riba e donantenan cu nos tin actualmente. Bo sa, eigenlijk tur hende ta puntra esey, pero e tin di haber eigenlijk cu nos tin un stock cu nos ta produci, dus un voorraad pa pueblo di Aruba. Anto nos ta zorg pa tin e stock eigenlijk completo tur ora. Anto ora cu eigenlijk nos ta usando un tipo di sanger mas hopi, anto ora nos ta bay zorg pa nos yama mas hende di e bloedgroep inana pa nos por yena nos stock back atrobe. No, eigenlijk nos ta puntra si bo ta riba di 18 aña, anto bo ta saludabel, bo ta biba un bida saludabel. En principio bo por bira donante, pero nos tin un screeningsproces si. Si bo ta bay riba nos website di bloedbankaruba.aw, tin un formulario caminda cu bo por registra. Anto einan ya caba tambe cuminsa puntra bo algun pregunta over di bo medische geschiedenis, dus bo historia di bo, si bo tin malesa of algo. Ta puntra bo tambe di medicamentonan cu bo por ta usando, di bo lifestyle tambe ta importante. Anto si bo ta pasa door di e preguntanan ei eigenlijk, ora bo ta registra, nos ta eventualmente yama bo. Anto einan nos ta bay haci bo pregunta trobe, bo ta bin aden, anto ora si nos ta tuma pari muestra pa nos bay haci test. Anto ora eigenlijk despues di e test ei, e ta bay pa un arts, un keuringsarts eigenlijk, un huisarts, cu ta bay haci mas pregunta ainda, pa nos por ta sigur cu e donacion cu bo ta haci ta sigur, ta veilig. So uiteindelijk e producto ei ta bay drenta den un otro persona, anto nos kier mas miho posibel cu esey ta sigur. E lo dura ongeveer un 3 lunanan asina. Anto e proceso mes ta door di diferente keuringen tambe, pero tin haber cu e malesanan contagioso, no? Cu e incubatietijd. Anto pesey ora nos ta pone cu ta 3 luna at least.